Shani shagu hti na Grik Chyum laika, Mahte daw ba 1 daw ji 8, Asaf de Egenesen tawn Yosafat, Yosafat de Egenesen tawn Yoram, Yoram de Egenesen tawn Ozian. Asaf, Yosafat hpe shaprat wu ai. Yosafat, Yoram hpe shaprat wu ai. Yoram, Ozian hpe shaprat wu ai. Anhte Jinghpaw hku na ga gale dat ai shaloi gaw, mying ni loi loi shai ai hpe mu lu ai. Asaf hpe Asap hku na sha la ai. Yosafat hpe Yosahpat ngu na i la da ai. Yoram hpe Yoram ngu na la da ai. Ozian, ndai gaw Uziya ngu na Jinghpaw hku, Uziya ngu na i Jinghpaw hku kachyi mi shai ai hpe mu lu ai, rai timung, grai ni ai hku ga gale da hpe mu lu ai. Ngu nna anhte ndai Jinghpaw Chyum laika hta ndai gaw daw kaji 7 a adaw i, ndai wa gaw daw kaji 7 a adaw hku na rawng taw nga ai, kaja wa ndai daw kaji 8 re ai. Asaf gaw Yosafat hpe shaprat wu ai, Yosafat Yoram hpe shaprat wu ai, Yoram Uziya hpe shaprat wu ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Kalang bai rau jawm hti ga, Asaf de Egenisen tawn Yosafat, Yosafat de Egenesen tawn Yoram, Yoram de Egenesen tawn Ozian.